Den otro informashon, nos kolega Siagne Evans tabata aki na isla di Kòrsou i a hasi nos un ayudo di bai personalmente pa lokual ta e gran evento aki ku a tuma lugá durante e weekend. Evento ku iba komo nòmber Final Toastmaster Curaçao. Esaki ta algu grandi, ya ku e evento aki e ganadó ta bai Haiti pa representá Kòrsou i si nan gana, nan lo sigui pa Las Vegas. District 81 a organisá su kompetensia pa asina bai representá Kòrsou den e Toastmaster Internashonal añanan na Haiti durante e konferensia ku ta tuma lugá dianan 15 pa 17 di mei próksimo. Nos a kuminsá un ratu ku e ganadónan di e kompetensia aki pa asina boso siña por konosé nan tin mas mihó i sa tambe ken ta bai representá Kòrsou den e kompetensia aki. Colin, abo a gana e kompetensia di speech, kiko esaki ta enserá? Esaki ta enserá ku mi speech tabata bon. Anto mi a gana e kompetensia di speech, anto ku na Haiti lo mi bai representá Area 5 ku mi speech. Pa sali esun. Representá Kòrsou. Kòrsou, bèrdat? Sali di Kòrsou ku e speech. Abo bisa bo speech ta bon tokante kiko bo speech tabata bai? Mi speech tabata bai básikamente tokante di no laga paso bo a pasa den algu òf Kiko ta ku a desishon ku bo a tuma ku ta laga bo mustra kibrá òf no loke hende lo konsiderá bon? Anto hende stèmpel bo ku esei anto bisa hey abo no ta pas mas den e kos aki. Di e kos kibrá ei, anto mi a kompará hende ku webu, dus dje webu kibrá ei bo por asta traha un sòpi di webu. Dus it's never the end, it's never the end, si. E nos tin Myron tambe, Myron ta e ganadó di e table topic. Segun mi si ta algu nobo Myron, na prome lugar pabien na bo. Kiko ta insera un table topic? Table Topics ta un parti di Toastmasters pa hopi aña kaba, p'esei no ta nobo. Pero den Table Topics bo ta yega, bo ta haña un tópiko na e momento di presentá ku bo no tabata sa adelantá i bo ta haña entre un minüt pa dos minüt i mei pa bo elaborá riba dje, pa bo traha un diskurso de fakto riba dje. Pues bo mester tin tur e karakterístika di un diskurso ku su apertura, su kurpa, su klousura, bo mester un historia, un mensahe, tur kos bo mester pens'é na e momento ei. Mester e abo ta un persona ku ta hopi kreativo i ku por pensa kos al instante. E ta kreatividat, e ta un tiki suerte tambe, pero kere òf no bo por prepar'el tambe. Tin bia bo por tin ideanan den bo kabes fo'i delantá, anto si bo tin un tiki suerte bo ta haña un tópiko ku bo por hinka e idea ei aden. Pues maske e ta un kos ku ta n'e momento bo ta hañ'el, bo por prepará p'esei. Kiko Kòrsou por spera di Myron na Haiti durante e konferensha aki? Lokual Kòrsou por spera ta ku mi ta hasi mi máksimo esfuerso. No ta ku mi ta gana, pasobra den Toastmasters no ta pa solamente gana, e intenshon ta ku nos ta siña algu. Anto kada un bia ku bo partisipá bo ta haña un eksperensha nobo. Awe mi a sali di dos tras di Corlin pero mi a siña algu di e manera ku e a presentá tambe. Pues maske mi no a gana, mi a siña di un otro ku por a hasi algu mihó ku ami por. Anto pa siguiente bia mi tin trata di implementá lokual mi a siña di dje awenochi. Anto por ta gan'el e siguiente bia. Esei ta e tòg, esei ta bida. Corlien, kiko Kòrsou por spera di bo durante e konferensha na Haiti, durante e kompetensia ku bo ta bai tin durante e fechanan 15 pa 17? Kòrsou spera ku en bèrdat mi ta bai hasi mi bèst, mi ta bai ku e speech mas mihó prepará di polish, anto bai duna tur ku tin pa saka kara. Di Kòrsou. Di Kòrsou. Dikon dikon nan mester bin Toastmaster? Toastmaster ta siña bo asina tantu diferente kos ku e tempu ku bo tin aki mi no ta kere ta yega p'e, pero un chasuna importante hopi hende ta kere ku Toastmaster ta djis pa siña bo papia dilanti públiko, no ta esei, e ta siña bo kosnan ku bo ta bai implementá den bo bida diario, un por ehèmpel kon keda trankil. Bo ta siña esei den Toastmaster. Anto esei si bo djis implement'é kon usa bo tono di bos. Tin bia bo ta bisa algu Ando bo ta bisa mesun kos ku un otro tono, e ta mas aseptabel. Anto esei ta hopi importante pa e manera ku bo ta komuniká ku hende rondó di bo. Anto esei ta un dje kosnan ku pa ami personalmente ta hopi bon ku mi a siña den Toastmaster. Masha danki. Pero ultimo, mi ultimo pregunta mi ke dirigí na abo, Myron, bo san ta bai representá Kòrsou na Haiti. Esei no ta bai fásil, no ta bai pòrnada, ta mi bisa asina. E parti finansiero ta hunga un ròl. Bo san ta hasi un yamada na e e komersiantenan ku ta wak pa duna nan kontribushon. Ta Kòrsou bo ta representá? Klaro, nos lo, nos dos lo ta kara di Kòrsou, anto semper tur yudansa ku nos lo haña ta bon bini. Pa kasualidat e biaha aki Haiti lo ta unu relativamente karu, pasobra dor ku no tin bon konekshon, anto e manera ku e dianan di e konferensha ta kai, e ta bai sali nos basta karu. Pues, en bèrdat manera bo ta bisa ei, tur hende ku ke yuda duna un un e mester ta yen sèn, un kontribushon chikitu mes pa nos por bai, lo ta hopi bon bini.